Mbuo mangc diuh lingc. Naaiv da'yietv diuh lingc se Singx Lingh dingc mienh zoux bieiv. Da'nyeic diuh lingc, benx bieiv nyei mienh oix zuqc maaih wuonv yiem sienx fim. Dangh yie naaiv mv yiem mbuo nyei sou, mv baac dangh yie dorh mbuo mangc mv deix. Naaiv benx qorng-zeiv hnangv lorqc. Faam diuh lingc, benx bieiv nyei mienh maaih hniev nyei gong. Hniev nyei gong, mv zeiz heng oc. Mouz dauh zoux bieiv nyei mienh, meih mbuo maaih hniev nyei gong, maaih aqc nyei gong, caux maaih hlang nyei maengc. Hlang nyei maengc se benx nqaengc nyei maengc, dongh wuov mienh buatc duqv nqaengc, mienh haiz meih mbuo nyei sing wuonh nqaengc. Benx bieiv nyei mienh naaiv, mbuo zoux haaix nyungc dorngc yietc kang hnangv, dorngc diqv dien hnangv, aav dangh buangv nzengc mi'aqv. Dangh mienh haiz nzengc mi'aqv, mbuo nyei sing wuonh cuotv buangv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic benx bieiv nyei mienh gengh oix zuqc maaih hlang nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih nqaengc nyei gong. Dauh dauh benx bieiv nyei mienh mbuo maaih nqaengc nyei gong. Feix diuh lingc dangh mbuo oix mangc, zieqv duqv ganh hlo benx domh mienh. Mouz dauh benx bieiv nyei mienh oix zuqc zieqv duqv ganh. Zieqv duqv meih ganh naaic haaix dauh? Zieqv duqv meih ganh naaic haaix nyungc? Zieqv duqv meih ganh maaih nyei qaqv, maaih nyei banh zeic, maaih nyei za'eix, maaih nyei cong-mengh naaic haaix nyungc? Zieqv duqv meih ganh maaih mau nyei dorngx, gengh oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh caux hlo benx domh mienh. Hitv dangh mbuo daaih mangc muonc hnangv naaic. Hmz diuh lingc benx liuc leiz hmuangv doic nyei mienh. Dauh dauh benx lingh wuonh nyei bieiv nyei mienh oix zuqc benx haih liuc leiz hmuangv doic nyei mienh. Luoqc diuh lingc, yie dorh mbuo mangc muonc, lingh wuonh bieiv nyei mienh oix zuqc maaih suonc hnyouv. Gengh oix zuqc maaih suonc nyei hnyouv. Daaih mbuo juangc jienv mangc muonc. Cietv diuh lingc, benx lingh wuonh nyei bieiv nyei mienh maaih hnyouv hoqc hiuv caux njaaux duqv benx longc nyei mienh. Maaih hnyouv hoqc hiuv, dongh hnangv nor mbuo daaih naaiv hoqc naaiv, caux njaaux duqv benx longc nyei mienh. Betv diuh lingc, siev duqv ganh. Benx lingh wuonh nyei bieiv nyei mienh oix zuqc siev duqv ganh. Siev duqv ganh yiem ziex nyungc. Hitv deix dangh mbuo daaih mangc muonc. Juov diuh lingc, maaih horpc fim dongh eix. Maaih horpc fim dongh eix caux ganh nyei hmuangv doic, maaih horpc fim dongh eix caux jiu-baang, maaih horpc fim dongh eix caux mbuo dorh nyei mienh, mbuo njaaux nyei mienh. Da'ziepc diuh lingc, maaih fu-sux nyei hnyouv caux fu-sux nyei lingh wuonh. Da'ziepc diuh lingc se dauh dauh benx bieiv nyei mienh oix zuqc maaih fu-sux nyei hnyouv caux fu-sux nyei lingh wuonh. Naaiv benx mbuo nyei qorng-zeiv. Naaiv mbuo bieqc mangc yietv diuh lingc. Mbuo duqv buatc Ging-Sou yiem ziex norm dorngx, Singx Lingh dingc mienh zoux bieiv, Singx Lingh dingc mienh benx bieiv. Maaih deix Tin-Hungh ganh heuc ninh mbuo daaih. Yiem Loz-Ging Sou mbuo buatc ziex dauh za'gengh haiz Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh nyei qiex za'gengh heuc taux ninh mbuo, Tin-Hungh njiec taux baamh gen daaih caux ninh mbuo gorngv waac. Mbuo haih buatc Tin-Hungh ganh nyei qiex heuc nyei, mbuo haih buatc Mose. Mose, Tin-Hungh heuc ninh yiem yietc guaax douz ziec yiem njang-dorn fomv. Maaih guaax douz nor, ndo wuov nyei Mose, yie yiem mingh caux yietc norm mbong, liuz aqv ninh huin hmien mangc, buatc liemh zeih maaih guaax douz ziec jienv yietc norm njang-dorn fomv, ziec jienv dongh mbieqc mbiang-mbiang nyei, mv baac wuov norm diuh ndiangx fai wuov diuh njang-dorn fomv, normh yaac nyiemz nyei, ndiangx-nquaah yaac longx nyei, maiv ziec yietc nyungc. Mv baac maaih douz mbiang-mbiang nyei ziec jienv yiem wuov diuh njang-dorn fomv. Mose buatc ninh ziouc oix mingh mangc. Pou-tong mbuo haaix dauh buatc yaac daaih oix mingh mangc nyei lorqc. Yie yiem meih guaix jiex jauv ndau buatc maaih zungh ndiangx ndo wuov nyei, maiv maaih haaix nyungc zoux ninh ziec, mv baac yietc zungh ndiangx naaic ziec daaih dongh mbieqc mbiang-mbiang nyei, haaix dauh yaac oix mingh mangc nyei. Mose mingh taux fatv deix mangc, liuz ninh duqv haiz Tin-Hungh heuc ninh. Ninh duqv haiz Tin-Hungh heuc ninh gorngv, Yie oix paaiv meih mingh bungx nqoi yie nyei baeqc fingx. Yie nyei baeqc fingx zoux I^yipv Mienh nyei nouh. Yie oix paaiv meih mingh bungx nqoi yie nyei baeqc fingx. Da'nyeic dauh dongh Tin-Hungh heuc se benx Saa^mu^en. Saa^mu^en dongh ninh lunx nyei ziangh hoc, mbuo haih buatc Da'yietv Saa^mu^en da'3 zaang da'1 mingh taux 18 yiemc. Mbuo haih buatc Saa^mu^en dongh ninh lunx nyei ziangh hoc wuov, ninh yaac duqv Tin-Hungh nyei qiex heuc ninh. Se gorngv mbuo mangc wuov, oix mangc taux Mose dongh Tin-Hungh heuc ninh nyei ziangh hoc wuov nor, mbuo haih mingh mangc Cuotv I^yipv da'3 zaang da'1 mingh taux da'4 aengx caux 17. Faam dauh mbuo buatc za'gengh duqv zipv Tin-Hungh mingh heuc ninh mbuo benx bieiv wuov deix se I^saa^yaa. I^saa^yaa fih hnangv nyei ninh lunx nyei ziangh hoc wuov, yiem ninh buoqc zaangc Tin-Hungh, yiem wuov Tin-Hungh buoqc zaangc nyei biauv wuov, ninh haiz Tin-Hungh heuc ninh. Ninh haiz Tin-Hungh heuc ninh liuz, ninh ziouc dau. Hnangv naaic, yiem Ging-Sou mbuo buatc ziex dauh za'gengh duqv haiz Tin-Hungh heuc ninh mbuo. Singx Lingh dingc mienh benx bieiv. Maaih mienh camv nyei duqv Tin-Hungh heuc, mv baac mv zeiz dauh dauh nyunc dau Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc Saa^mu^en dorh youh mingh orn Ndaawitv benx hungh. Naaiv benx da'nyeic norm fangx zeiv. Mv deix aqv, mv zeiz Tin-Hungh ganh heuc aqv. Tin-Hungh longc baamh mienh mingh heuc ganh dauh. Tin-Hungh longc baamh mienh mingh orn ganh dauh. Mbuo mangc jiez daaih wuov, maaih deix Tin-Hungh ganh gorngv waac heuc ninh mbuo. Mv nzunc naaiv mbuo mangc taux mv deix naaiv mv zeiz Tin-Hungh ganh gorngv waac, Tin-Hungh longc ganh dauh baamh mienh mingh mbuox, mingh heuc ninh mbuo. Tin-Hungh yaac heuc Baulo, paaiv Baulo mingh orn Tidatc. Mingh orn Tidatc benx jiu-baang mienh gox. Naaiv mbuo buatc mv zeiz dauh duqv Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh heuc nyei mienh zoqc nyei. Jiex mingh da'nyeic diuh lingc. Da'nyeic diuh lingc, mbuo benx lingh wuonh bieiv nyei mienh oix zuqc wuonv yiem mbuo nyei sienx fim. Benx lingh wuonh bieiv nyei mienh oix zuqc wuonv yiem mbuo nyei sienx fim. Tin Deic Douh 12 zaang da'1 mingh taux 20, 17 zaang da'1 mingh taux 27, 22 zaang da'1 mingh taux 19. Apc^laa^ham maaih longx haic nyei bieiv zeiv maengc. Ninh nyei maengc hinc cuotv buo nyungc fangx zeiv, biux mengh ninh maaih wuonv nyei sienx fim. Dongh Tin-Hungh heuc ninh, Tin-Hungh mbuox ninh, Apc^laa^ham aac, yie oix meih guangc jienv meih nyei domh mienh diex maac, guangc jienv meih nyei muoz-doic cien-ceqv, guangc jienv meih nyei liangx-ndeic, guangc jienv yietc zungv meih maaih nyei saeng-kuv, an njiec hietv njiec daaih cuotv mingh. Yie oix dorh meih bieqc yietc norm longx haic nyei deic-bung. Yie oix ceix fuqv bun meih maaih fu'jueiv, maaih dorn-jueiv nzipc torngx nyei hiaangx buangv lungh ndiev. Ninh maiv hiuv duqv mingh haaix, mv baac ninh haiz Tin-Hungh heuc hnangv, ninh ziouc zipv daaih, ninh ei jienv mingh. Apc^laa^ham biux mengh maaih sienx fim yiem buangh zuqc sic nyei qangx. Ninh yietv cuotv mingh ziangh hoc Apc^laa^ham buangh zuqc ziex nyungc sic, mv baac ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh bungx dingc hnyouv yiem Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh yaac mbuoqc nzengc Tin-Hungh gorngv nyei leiz. Diuh diuh leiz ninh yaac ei jienv gan jienv zoux. Apc^laa^ham benx yietc dauh maaih wuonv nyei sienx fim bun mbuo benx bieiv zeiv nyei mienh zuotc. Mbuo mangc Ging-Sou yiem, mbuo mangc Ging-Sou yiem ziex norm dorngx mbuo maaih, mbuo buatc Apc^laa^ham maaih bungx laangc nyei maengc. Yiem Tin Deic Douh 17 zaang da'1 mingh taux 27 yiemc, mbuo buatc ninh maaih nangh nyei sienx fim. Yie mv duqv qangx dorh mbuo doqc mangc muonc. Aa, deix mbuo maaih qangx mbuo ganh doqc mangc muonc. Yie kungx dorh mbuo mangc ninh nyei cou-cou nyei qorng-zeiv hnangv. Apc^laa^ham maaih wuonv nyei sienx fim, ninh yaac siev duqv ninh ganh. Ninh maiv nzaeng qiemx ninh nyei ziangh hoc Tin-Hungh heuc ninh mingh. Ninh maaih saeng-kuv camv gau. Ninh maaih ndo wuov nyei ba'gi yungh, maaih ziex nyungc norm ziangh hoc naaic se gorngv mbuo maaih saeng-kuv camv naaic mbuo gengh benx butv-zoih mienh. Ninh yaac maaih ndo wuov nyei lingh, ninh mv zeiz zoux lingh zoux ndeic hnangv mbuo ih jaax hnoi, mv baac ninh maaih ndo wuov nyei lorz nyanc lorz hopv nyei gong camv nyei. Ninh yaac ndo wuov nyei duqv Tin-Hungh ceix fuqv ninh njiec maaih saeng-kuv camv haic. Hnangv naaic ninh benx yietc dauh butv-zoih mienh. Tin-Hungh heuc ninh guangc njiec, hietv njiec aqv, mingh, cuotv mingh. Yie oix longc meih benx yie nyei bou. Ninh ziouc cuotv mingh. Faam, hnangv naaic, lingh wuonh nyei bieiv zeiv mienh se, da'yietv benx duqv Tin-Hungh heuc mbuo ginv mbuo. Da'nyeic, lingh wuonh nyei bieiv nyei mienh oix zuqc maaih wuonv nyei sienx fim. Mbuo yaac fih hnangv nyei, benx lingh wuonh nyei bieiv nyei mienh, mouz dauh mienh oix zuqc maaih wuonv nyei sienx fim. Da'faam, meih mbuo benx lingh wuonh nyei bieiv nyei mienh, maaih hniev nyei gong caux hlang nyei maengc. Hniev nyei gong caux hlang nyei maengc. Yaagorpc Sou da'3 zaang da'1 yiemc. Zoux bieiv nyei mienh maaih Tin-Hungh paaiv bun nyei gong-bou gengh hniev. Meih mbuo dorh nyei mienh se gorngv yietc zei dorh nyei mienh yietc zei camv, yietc zei nyauv hnyouv, yietc zei aqc. Se gorngv mbuo dorh i ziex dauh hnangv nor, zemh nziex mv nangc ndongc haaix aqc. Mv baac se gorngv mbuo dorh nyei mienh camv nor, zungv aqc nyei, benx ndau wuov jiu-baang nyei bieiv nor, gauh aqc jiex. Mbuo mangc dorh zong mbuo buatc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv benx hnyouv ngaengc nyei mienh, mbuo nyei fiem-fingx daaih zuangv jienv naaic daaih. Ih jaax hnoi mbuo dorh nyei mienh lunx mienh, ninh mbuo yaac benx aqc duqv dorh haic nyei mienh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc yie njaaux sou bun fu'jueiv yiem faix nyei mingh taux 18 hnyangx nyei hnyangx-jeiv, yiem da'1 ginc mingh taux da'9 ginc. Aqc jiex bun yie njaaux se dongh benx mienh lunx mienh, yiem da'9 mingh taux 12 ginc wuov. Yiem da'9 mingh taux 12 ginc nyei fu'jueiv naaic gengh aqc duqv njaaux haic. Ninh mbuo m'normh hoz, ninh mbuo nyienz gau, ninh mbuo oix haaix nyungc ninh mbuo maiv oix nor ninh mbuo mv zoux, ninh mbuo caux mbuo nzaeng. Yie dorh jiex mienh lunx mienh, yie njaaux jiex mienh lunx mienh, njaaux jiex fu'jueiv, yie hiuv duqv nyei lorqc, maiv hungh hec. Mv baac a'hneiv meih mbuo maaih buonc bun Tin-Hungh longc meih mbuo zoux gong bun taux mienh lunx mienh fai dorh fu'jueiv nyei mienh. Liuz gorngv taux, ndongc haaix yaac mv kangv da'nqaang, gorngv taux maaih hlang nyei maengc, dongh jang yie gorngv wuov, hlang nyei maengc, nyungc zeiv. Yiem yietc norm zorng maaih ziex diuh ndiangx. Haaix diuh ndiangx zuqc nziaaux buonc camv jiex, oix zuqc caux nziaaux borngz jaax, hnoi-hnoi muonz-muonz caux nziaaux borngz jaax camv jiex, yiem haaix norm dorngx nyei ndiangx? Yiem wuov ndiev mbaiv nyei ndiangx fai? Yiem ndaamv-mbong nyei ndiangx fai? Fai yiem gu'nguaaic mbong-ningv nyei ndiangx? Zungv yiem mbong-ningv nyei ndiangx zeiz nyei saah? Yiem gu'nguaaic mbong-ningv nyei ndiangx, nziaaux hlo daaih yaac buonc mbuo, nziaaux faix daaih yaac buonc mbuo, duih mbiungc daaih yaac zuqc mbuo ndaangc, borngz nziaaux daaih yaac zuqc mbuo ndaangc, cuotv mba'hnoi jorm pui yaac pui mbuo ndaangc. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Zoux bieiv nyei mienh hnangv nor aqv. Zoux bieiv nyei mienh maaih hlang nyei maengc. Tin-Hungh jiu-baang bouh meih mbuo faaux. Tin-Hungh zipv meih mbuo benx bieiv daaih. Yie cingx daaih gorngv meih mbuo maaih hlang nyei maengc. Nziaaux hlo zuqc mbuo ndaangc, mbiungc hlo zuqc mbuo ndaangc. Hnangv naaic zoux bieiv nyei mienh gengh maaih hniev nyei gong, yaac maaih hlang nyei gong. Da'feix, feix diuh lingc, zieqv duqv ganh caux hlo benx domh mienh. Maaih mienh maiv zieqv ganh. Mbuo mouz dauh mienh maaih ziex nyungc mbuo guai, maaih ziex nyungc mbuo hiuv, mbuo maaih ziex nyungc banh zeic, maaih ziex nyungc cong-mengh. Mv baac mbuo maaih ziex norm dorngx benx mbuo mau nyei dorngx. Maaih ziex nyungc mbuo mv hiuv. Maaih ziex norm dorngx mbuo mv mengh baeqc. Hnangv naaic mbuo qiemx zuqc zieqv duqv ganh caux nyiemc ganh mau nyei dorngx. Dorng jaa gu'nyuoz, Tin-Hungh mbenc yietc dauh m'sieqv dorn daaih mbienx, daaih tengx, daaih caengx, daaih dengv m'jangc dorn. M'jangc dorn benx bieiv nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv nyungc-nyungc lorqc. Maaih ziex nyungc mbuo maiv hiuv, mbuo nyei auv hiuv. Maaih ziex nyungc mbuo maiv buatc, mbuo nyei auv buatc. Maaih ziex nyungc mbuo maiv mengh baeqc, Tin-Hungh bun mbuo nyei auv mengh baeqc. Zoux bieiv nyei mienh oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh maaih mau nyei dorngx. Haaix norm dorngx mbuo mv hiuv, mv dungx nyaiv mingh naaic. Se gorngv mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv ganh dauh mbuox mbuo, mbuo oix zuqc zipv. Maaih mienh maiv zieqv ganh, kungx laaic ninh ganh maaih banh zeic, kungx laaic ninh ganh haih zoux duqv, kungx laaic ninh ganh haih hnangv. Aeqv, ganh dauh gorngv nyei waac ninh maiv zipv. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yie yietc dauh oix doqc sou haic. Yie maaih buo norm sou-lamz. Da'yietv norm, yiem yie nyei biauv. Mingh haaix yie buatc sou yie maaiz, mingh haaix buatc sou dongh yie oix, yie oix doqc, oix doqc nyei maaiz, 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 maaiz. Yiem yie nyei biauv maaih sou camv gau yiem yietc norm qongx. Aeqv, yiem yie njaaux sou horqc dorngh, yiem domh horqc dorngh aengx maaih yietc norm sou-lamz, yietc qongx sou-lamz yiem wuov. Maaih ziex nyungc njaaux mienh nyei sou, maaih ziex norm houx-dauh. Aeqv, yiem leiz-baaix dorngh, yiem yie zoux gong nyei dorngx, aengx maaih yietc qongx sou-lamz yiem wuov. Yie gengh duqv maaih qangx doqc sou camv haic. Aeqv, yie guai haic fai? Yie hiuv nzengc nyungc-nyungc fai? Yie mbuox mienh muoz-doic, mv hiuv lorqc. Yie yietc zei hoqc camv. Yie yietc zei haiz yie ganh mau njiec. Yietc zei hiuv camv, haiz ganh yietc zei hngongx jienv mingh. Yie bieqc horqc doqc sou, yie doqc duqv biaa norm piux, dongh hlang jiex nyei piux, dongh mienh haih hoqc duqv wuov, yie hoqc dorng nzengc mi'aqv. Mv maaih dorngx aengx hoqc borqv mingh aqv. Yie hoqc duqv biaa norm piux, aeqv, gaux aqv fai? Mv gaux lorqc. Corc maaih camv gau yie maiv hiuv. Yietc zei hiuv camv, yietc zei hiuv duqv gorngv ganh maaih mau gauh camv, corc maaih camv gau mbuo maiv hiuv. Hnangv naaic, yie hnoi-hnoi muonz-muonz lorz qangx hoqc jienv mingh, doqc jienv mingh, njaaux jienv yie ganh mingh. Yie gorngv naaiv mv zeiz ceng yie ganh, yie mv maaih haaix nyungc zic duqv ceng. Kungx gorngv benx nyungc zeiv bun mienh muoz. Maaih qangx yie mau nyei dorngx, yie maiv hiuv, yie nyei auv oix zuqc mbuox yie. Cing-jang yie zuqv jienv lui ndaangc yie faaux naaiv, maaih dauh youz nor, yie hiuv duqv gorngv ninh hnamv yie. Yie nyei lui nqa'haav nqaang naaiv yie dapv houx bieqc naaiv mv nangc yuonh. Yie mv buatc weic zuqc Tin-Hungh mv zeiz norm m'zing nqa'haav nqaang bun yie buatc nyei diqc daanz. Aeqv, m'dauh youz hnamv yie, ninh ziouc daaih mbuox yie, Fin-saeng aac, yie tov zorc dangh meih nyei lui nqa'haav oc. Yie a'hneiv gau bun ninh tengx yie zorc yie nyei lui yuonh mingh. Mv zeiz dangh yie faaux naaiv daaih nor mienh muoz buatc nor ninh maiv nzueic. M'dauh youz ninh hnamv yie, ninh taaih yie, daaih tengx yie, aengv bun yie hiuv duqv dongh yie mau yie mv buatc nyei dorngx. Maaih qangx yie oix zuqc muangx yie nyei fu'jueiv njaaux yie, gorngv yie. Maaih qangx yie zuqc muangx yie nyei gu'nguaaz fun. Yie maaih, yie mbuo i hmuangv dorng jaa daaih maaih biaa muoz fu'jueiv, i muoz dorn, buo muoz sieqv. Liuz yie mbuo aengx maaih biaa dauh gu'nguaaz fun. Maaih qangx yie nyei gu'nguaaz fun, 5 hnyangx nyei gu'nguaaz fun hnangv. Maaih dauh wuov nyei 7 hnyangx nyei gu'nguaaz fun. Maaih nzunc nor ninh 7 hnyangx wuov dauh gu'nguaaz fun njaaux yie, ninh gorngv yie, yie mingh haaix se yie mbenc gong, zoux gong, zoux gong mingh. Liuz lauh lauh yie mbuo mingh mangc gu'nguaaz fun. Liuz yie naaic norm hnoi yie dorh jienv yie nyei laptop mingh weic zuqc yie maaih deix gong oix zuqc liuc leiz, mv baac lauh deix yie mbuo mv duqv qangx buangh ninh mbuo. Mingh taux mingh, ninh nyei gux caux ninh mbuo nyienz a'nziaauc, yie koi nyei laptop daaih yie wuov zoux gong. Aeqv, yie nyei sieqv fun gorngv mbuox yie, Ong aah, meih zoux gong naaic, meih longc meih yiem biauv zoux duqv niaa, meih daaih taux yie mbuo nziaauc naaic, meih corc aengx ndau wuov nyei mangc jienv meih gong zoux jienv mingh. Hnangv naaic yie mbuo mv duqv caux meih nziaauc ni. O, ninh nyei waac ziouc baav yie nyei hnyouv. Zeiz aqv. Ninh hnoi naaic yie haih mangc yie nyei laptop duqv mv norm hnoi mv norm qangx naaiv yie baac baac daaih mangc guaav fun, corc zeiz aengx zorqv yie nyei gong daaih zoux. Yie ziouc jangx taux za'gengh zeiz aqv. Mv norm ziangh hoc jaaix bun yie caux yie nyei guaav fun. Yie ziouc zorqv yie nyei laptop guon jienv, bungx daic mingh guon jienv, zueiz njiec ga'ndiev ndau caux yie nyei guaav fun nyienz a'nziaauc. Maaih qangx mbuo oix zuqc muangx ganh dauh hinc mbuo mau nyei dorngx, mbuox mbuo, liuz mbuo oix zuqc zuotc, oix zuqc zipv. Mv zeiz dauh dauh hiuv duqv nzengc, mv zeiz dauh dauh buatc duqv nzengc. Mbuo nyei m'zing kungx buatc ndongc naaiv, kungx buatc ndongc naaiv jangv hnangv. Yietv pien deix ndongc naaiv liuz mbuo mv buatc mi'aqv, mbuo mv hiuv mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo maaih mau nyei dorngx, mbuo qiemx zuqc. Ih hmuangv meih qiemx zuqc benx gingx aengv yie nyei maengc, yie benx gingx aengv meih nyei maengc. Jiex daaih, zieqv duqv ganh maaih nyei zingh nyeic caux longc duqv horpc. Mouz dauh mienh maaih zingh nyeic. Meih mbuo gengh maaih zingh nyeic longx haic hnangv cing-jang yie gorngv nor. Mbuo nyanc baac hnaangx hitv kuonx, haiz mv dauh youz, dongh yie baaux bun meih mbuo muangx wuov diuh nzung, dongh yie fiev daaih bun mbuo baaux diuh nzung, zatv zatv zatv, muangx muangx, fiev fiev, yie mv buatc meih fiev lorqc, mv baac yie hiuv duqv meih zoux nyei gong nyei. Zatv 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 jienv mingh mv zuqc, aengx da'nqaang daaih aengx zatv nzunc, mv nangc yuonh mv nangc nzoih, aengx zatv longc noic longc noic nyei zoux. Yie haiz ninh aav lamh deix duqv aqv, aav lamh deix duqv aqv, aav lamh deix duqv aqv. Mv baac ninh maiv guangc. Zoux gau ziouc duqv mi'aqv. Duqv ninh nyei pou mi'aqv. Oix zuqc naaiv yie haiz mbuo baaux, baaux daaih yaac yuonh nyei, yaac horpc nyei, yaac horpc bouc, yaac horpc pou nyei, zoux bun yie m'zing nzang daaih mv bueix njormh aqv, jiez sin daaih. Yaac taux ziangh hoc bun mbuo aengx bieqc daaih kauv hoqc. Naaiv Tin-Hungh bun mbuo maaih ziex dauh maaih zingh nyeic, mbuo faaux mv jiex daaih baaux nzung, mbuo yaac gengh maaih zingh nyeic, baaux nzung kuv muangx, longc mbuo nyei zingh nyeic ceng mbuo nyei tin-dorngh Diex, longc mbuo nyei zingh nyeic buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen, zuov mbuo mingh taux tin-dorngh, mbuo aengx maaih qangx juangc jienv buoqc zaangc baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Zieqv duqv ganh taux hlo benx domh mienh se benx da'feix diuh lingc bun taux lingh wuonh bieiv nyei mienh. Benx lingh wuonh bieiv nyei mienh oix zuqc hlo benx domh mienh aqv. Oix zuqc hlo benx domh mienh aqv. Maiv dungx zoux fu'jueiv nyei sic. Maaih ziex dauh mienh hlo benx domh mienh daaih mv baac corc zoux jienv fu'jueiv nyei sic. Zoux fu'jueiv nyei sic naaic hnangv haaix nor? Fu'jueiv naaic butv qiex henv. Haaix nyungc teuv oix longc heuc domh mienh bun, domh mienh mv bun liuz, butv ga'qiex daaih nyiemv hmien mapv maengh mapv huox, ndamc deic ndamc nyiuv nyei, tiux tin tiux deic, njangx tin njangx deic nyei. Domh mienh maiv noic horh, maiv haih jiex eix ziouc bun ninh, ziouc maaiz bun ninh, zorqv bun ninh. Maaih deix mbuo benx lingh wuonh bieiv nyei mienh corc zoux fu'jueiv nyei sic. Haaix nyungc maiv horpc hnyouv daaih butv ga'qiex, maiv zoux aqv, maiv tengx aqv, biaux nzuonx mi'aqv. Zoux fu'jueiv nyei sic. Yie buatc ziex dauh maaih deix zunh doz mienh aeqv, weic zuqc yiem Meiv Guoqv deic-bung yie yaac zoux gong caux zunh doz mienh. Yiem naaiv Janx-Zei Guoqv yie yaac zoux gong caux zunh doz mienh. Dongh meih mbuo nyei fin-saeng, ziex dauh fin-saeng, yie mbuo duqv maaih buonc daaih njaaux Ging-Sou bun ninh mbuo daauh baan, hoqc ziangx, hoqc ziangx duqv piux 62 laanh. Aengx da'nyeic baan aengx duqv zipv piux 30 lengh laanh. Yie duqv daaih caux jienv meih mbuo ziex dauh nyei domh fin-saeng zoux gong duqv aav lamh deix 20 hnyangx aqv. Yie maiv gorngv taux yiem naaiv nyei Janx-Zei Guoqv nyei bieiv zeiv, mv baac yie gorngv taux ganh norm guoqv nyei bieiv zeiv. Maaih deix yie caux ninh mbuo juangc jienv caangh laangh gong, buatc ninh mbuo caangh laangh nyei dorngx nyungc baav maiv horpc hnyouv hnangv. Za'naaic mienv tin mienv mueic nyei, maaih deix mbaix dieh mbaix dangx nyei, za'naaic butv jienv ga'qiex mingh mi'aqv. Gengh zoux fu'jueiv nyei sic nyaiv haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv duqv taaih haaix nyungc aqv. Hnangv naaic, mbuo yiem naaiv nyei mienh, meih mbuo benx lingh wuonh nyei bieiv, maiv dungx zoux fu'jueiv nyei eix leiz. Hlo benx domh mienh, haaix nyungc maiv horpc, longc suonc hnyouv juangc jienv gorngv horpc mingh. Meih maiv dungx nouz yie, yie maiv dungx nouz meih. Meih maiv dungx qiex jiez bun yie, yie maiv dungx qiex jiez bun meih. Maiv dungx hmien mapv mengh mapv hmuangx nyei. Meih mbuo hiuv nyei fai? Mv gunv meih mienh nyei hmien ndongc haaix nzueic, mv gunv wuov laanh mienh ndongc haaix nzueic, mba'biei deix duqv ndongc haaix nzueic, hmien zorng duqv ndongc haaix nzueic, maiv gunv qiex jiez daaih hnangv nor. Daaih liemh zeih beuv beuv liouh liouh, haaix baac wuov nyei kamx-bui pien nzengc, nzuih baengx pien nzengc, nzueic nyei faaux duqv aqv maa mi'aqv. Meih mbuo haaix zanc meih mbuo futv qiex daaih, meih mbuo tiux gaanv jienv mingh tov gingx mangc aqv. Maiv nzueic, dongh nzueic nyei norm fangx daaih naaic ngauh ngau nyei, hmien maiv mengh maiv hmuangx nyei. Naaic mbuo benx lingh wuonh nyei bieiv nyei mienh, maiv dungx hoqc butv qiex. Maaih qangx maaih ziex nyungc maiv horpc hnyouv. Mbuo dorh nyei mienh maaih deix ninh mbuo la'nyauv zoux bun mbuo maiv horpc hnyouv. Mv baac oix zuqc fingx daaih gorngv, O, yie benx lingh wuonh nyei bieiv nyei mienh. Yie oix zuqc hlo benx lingh wuonh aqv, lingh wuonh hlo nyei domh mienh aqv. Maaih mienh eix leiz fiem-fingx muonc gau. Meih mbuo buangh jiex nyungc mienh nyei fai? Ninh oix gorngv mbuo nor, gorngv haaix nyungc yaac duqv. Zuov duqv mbuo gorngv nzuonx yietc joux maiv horpc hnyouv liuz nor, ninh za'naaic butv qiex mbuo ziangh ziex hlaax nyieqc nyei. Eix leiz fiem-fingx muonc gau. Ninh oix gorngv haaix nyungc se bieqc ninh gorngv, mv baac mbuo gorngv nzuonx bun ninh mv horpc hnyouv nor, ninh ziangh haaix yiem hnyouv gu'nyuoz nipc jienv win mbuo, qiex jiez mbuo. Mbuo buangh jiex naaiv nyungc mienh nyei fai? Buangh jiex nyei lorqc, hnangv m'nqorngv maah. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo baamh mienh daaih maaih naaiv nyungc ga'qiex, maaih naaiv nyungc hnyouv nyei. Mv baac Tin-Hungh haih tiuv mbuo. Ging-Sou haih tiuv mbuo. Yie ganh yaac yietc dauh muonc nyei mienh lorqc, yie ganh yaac yietc dauh ga'qiex beqv nyei mienh lorqc. Se gorngv Tin-Hungh mv tiuv yie, mienh muoz-doic, mienh muoz mv tiuv yie nyei maengc nor, yie hnamv daaih ih hnoi gauh camv aeqv, yie daic mi'aqv. Se mv daic mv baac m'nziex zuqc wuonx jienv loh mv duqv cuotv aqv. O, haeqv haic meih mbuo saah? Fin-saeng ndongc naaic nyei orqv, ndongc naaic nyei waaic orqc. Ei mbuo nyei hnyouv zoux naaic, mbuo gengh haih zoux ziex nyungc waaic sic. Yie mbuox mbuo, maaih mienh gorngv maaih zoux zaqc nimc ga'naaiv henv. Naaic caux zeiz mv henv lorqc. Guai nyei mienh, zoux zaqc nyei mienh naaic, mbuo nimc mienh nyei ga'naaiv, mbuo pienx mienh ga'naaiv naaic, mienh liemh maiv hiuv. Naaic nyungc aeqv, guai. Maaih mienh ninh mbuo daav guv guaix za'eix zoux ziex nyungc gorngv benx nyei sic, yie corng-corng hnamv hnamv mangc mangc daaih naaic, corc zeiz zoux maiv liouc. Weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv? Weic zuqc yie zoux gong caux ndau wuov nyei hungh jaa yiem ziex norm dorngx, yiem ninh mbuo maaih sic, mienh dorngc sic zorqv mingh wuonx loh. Yie zuqc mingh caux ndiev loh mingh, bieqc taux, yie bieqc ziex norm loh, maaih deix benx maiv zeiz zuiz-nipc hniev nyei loh, maaih deix zuiz-nipc hniev haic nyei loh, bieqc mingh maiv mengh maiv hmuangx nyei loh. Yie duqv mingh caux ziex norm loh, mingh caux hungh jaa gorngv sic, maaih deix mingh bungx mienh cuotv. Maaih deix mienh zuqc wuonx jienv loh, oix zuqc mingh tengx ninh mbuo liuc leiz ninh mbuo sic, mingh bungx ninh mbuo cuotv. Yie buatc ziex yiemc mienh, yie zoux gong caux ziex yiemc mienh, ziex yiemc janx. Se gorngv mbuo ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv zoux naaic, gengh haih zoux waaic. Se gorngv yie mbenc hnyouv zoux waaic nor, yie gengh haih zoux duqv ziex nyungc dongh wuov mienh maiv hnamv taux nyei. Liuz aeqv, maaih deix mienh zungv maiv haih hiuv wuov nyungc. Weic Tin-Hungh tiuv yie daaih, m'deix naaic yie haiz mv longc jienv bun yie. M'deix naaic benx yie youx, benx yie maiv oix nyei jauv, yie haih guangc njiec, yie haih hietv njiec.